Dek, kakak ini nak ngomong sesuatu sama adek. Ngomong apo, Kak? Sebenarnya kakak ini ado rasio, Dek. Rasio apo? Tapi adek janji dulu, men kakak kasih tau rasionyo, adek jangan kambuh ayannyo. Tidak lah, Kak. Adek galak kambuh ayan adek tu. Susah kan ngobatinyo. Pokoknyo rasio ni kalu adek denger pasti adek seneng, loncat-loncat, kejeng-kejeng, pacak mimisan. Oi Kak, aku ni hamil. Siapo bibik ini? Oh, jadi ini rasionyo? Bukan, Dek. Bukan ini. Oh, bibik tuo. Oh, ini siapo, Bik? Aku ni hamil kau tu, cewek-cewek anda dak usah lah merokok. Dak bagus untuk anak aku, nah, langsung turun naik, turun naik dari tadi. Oh, gara-gara asap. Iyo. Oi, kau jingok cewek aku tu. Dikironyo kau tu hamil gara-gara aku, Bik. Ai, dem, Bik, itu tu bukan asap rokok kau jingok, nah. Ini nanti kau, Bik. Obat nyamuk, Bik, bukan asap rokok. Sini dekat rawo, dekat danau, banyak nyamuk, Bik. Aku dak modal cewek di sini, berarti aku ni nyamuknyo. Lari aku dah. Oi, Bik, aku lah kena tabok, Bik. Ai, kecil lagi kawin ni.